Bonjour à toutes, bonjour à tous, bienvenue dans le 8 heures de Maurice Info. Nous sommes le 17 mai 2018, 137e jour de l'année. Nous fêtons les Pascal et les Pascalines. Une commission de 2 % sera réclamée aux automobilistes qui paient par carte leur facture d'essence ou de diesel dans les stations-service du pays. Lancement de la campagne de la police dans les collèges de Port-Louis. Le ministre des Services financiers va lancer les travaux de l'IFAM ce matin à Flic en Flac. Le ministre des Sports aura une journée consacrée à la remise des certificats du Duke of Edinburgh à Beau Bassin et à Rose-Hill. Belle soirée en perspective à l'ABC Car Gallery ce soir pour annoncer les grands gagnants du concours Nissan UEFA Champions League. La World Metrology Day a été célébrée le 17 mai 2018 à Bell Village avec une exposition. La métrologie, c'est quoi ? La métrologie, c'est la mesure, la science des mesures. Donc, c'est measurement. Et le matin, kan nou leve, premie zafer nou fer, nou get nou revey. Me c'est un unit of measurement. Parski si enn revey li pa kalibre, be, dan mo mont, mo kapav dir aster la li 10 er edmi, Misie Chattan kapav pe dir 11 er, Madam Baga pou li, li kapav pli presi, li pou dir 10 er 29, 30 segonn. Donk, nou koumans nou zourne avek enn revey, nou get ler, answit, nou dipin, par exanp, nou ena dipin 100 gram, alor si balans pa bien kalibre, nou pou trouv enn dimoun pe manz enn dipin ki gro koumsa, 100 gram, enn lot pe manz enn tipe pli tipti, me li pey mem pri. Donk, nou pou trouv Madam Maury pe gagn gro dipin la pou li manze. E mwa, kan mo manze, mo pran tipti la. Me fode ki nou ena enn bon kalibraz. E mem labiyman, nou al kot tayer oubien nou al dan magazin, sirtou kot tayer, si nou ena pou fer koud enn semiz oubien enn kostim. Donk, si pa pran measurement bien, me finalman nou, kouma dir, hein, koule, oubien tro sere. Ena dimoun kapav krwar nou pe fer bodybuilding lerla. Me an tou ka, linportans de la metrolozi, li primordial. E zordi, se lokazion ki zot pou gagne, sirtou bann etidian ki la, profit de sa. Le ministre du Commerce, Ashit Gungah, a expliqué l'augmentation du prix du carburant aux journalistes. Donk, le pri finn flanbe, hein, mo bizin dir, se enn pri masif ki, azordi, nou pe peye. E letan nou fer enn ti konparezon, dernie fwa ki le PPC ti zwenn, kot ti mont pri, setadir an desam 2017, e le pri Platts pou lesans, li ti 600 dolar metrik tonn, e la, inn ariv 732 dolar metrik tonn. Donk, se enn ogmantasion de 132 dolar par metrik tonn dan lespas 5 mwa. Donk, li montre a ki pwin sa graf de lasansion la, vinn danzere. E mem le diesel, kan nou ti fer le PPC zwenn an desam 2017, e le diesel, sete a 72 dolar le baril, hein, le baril, e la, li vinn 88 dolar le baril. Donk, le pri pe monte, se enn eleman ki or de nou kontrol. Deziem, nou ena osi le dolar. Le to de dolar azordi, le exchange rate, inn vinn plis ki 35 roupi. E nou kone, resaman, li ti pe fliktie, ti ariv enn serten moman, li ti ariv 33 roupi, 34 roupi. E dan le pase, li ti 30 roupi, 31 roupi. Me la, an mem tan, avek logmantasion de pri de petrol, nou pe gagn le dolar ki pe apresie, ki sa osi, malerezman, li pa dan nou kontrol e li zwe kont nou. Business Mauritius a organisé une table ronde sur les propositions de la Commission Sustainability and Inclusive Growth. Au niveau du comité développement durable inclusif du pays, nous pensons que Business Mauritius et ses membres peuvent vraiment aider le pays à surmonter les fléaux environnementaux et sociétaux qui nous incombent. La décision de lancer l'initiative du CSR, vous vous rappelez, et dans le contexte d'un cadre émergent sous le ministre des Finances d'alors en 2009, a démarré un processus qui a encouragé les entreprises privées à vraiment contribuer vers tout ce qui peut soulager la misère et offrir une branche de salut aux plus démunis de la société et réduire l'écart entre ceux qui en ont plus et ceux qui en ont moins. Depuis, les sujets environnementaux sont venus rapidement se placer au devant de la scène, posant des challenges d'envergure à la planète. Et nous serons rapidement d'accord que le constat pour l'île Maurice au niveau environnemental est alarmant. Selon un rapport de World Risk Report de 2007, nous sommes classés au 13e rang des nations les plus vulnérables face au changement climatique qui affecte notre planète. C'est quand même quelque chose de significatif. Selon certaines mesures qui ont été effectuées par des organismes réputés dans l'océan Indien, les dégâts annuels concernant les îles de l'océan Indien s'élèvent à plusieurs centaines de millions de dollars. Donc on est déjà dans une situation où ce qui se passe au niveau du réchauffement climatique vient nous perturber de manière importante. Jean-Mi Sandian a anonse ki napa renouvle son kontra kom konseye di minis des Spor. Encore une morte sur nos routes, il s'agit d'une nurse qui est décédée pendant la soirée du 17 mai dans un accident de la route à Piton. La circulation est au ralenti dans les points habituels, notamment à la rue Vandermeersch à Rose-Hill. La route pourrait être glissante dans les hauteurs avec les pluies. Respectez le code de la route, roulez prudemment. Le courant d'air léger sur la région, beau temps en général tôt le matin, devenant graduellement nuageux au sud et sur le plateau central avec quelques ondées, mi-couvert ailleurs. Dans l'après-midi, le temps sera temporairement nuageux au nord et au nord-ouest avec quelques ondées, ensoleillé ailleurs. Le vent est du sud-est de 15 kilomètres, la mer agitée au-delà des récifs avec des houles du sud-ouest. Avant de terminer, un joyeux anniversaire aux lecteurs de Maurice Info. Fin de cette nouvelle édition. Passez une belle journée de jeudi. À demain pour le 8 heures sur Maurice Info.